Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, les textes de Patricia Liguis-Faure. Et le premier est un hommage à sa maman et j'ai trouvé ce texte magnifique, intitulé Ma petite coquille de noix. Ma petite coquille de noix. Ma frêle petite feuille d'automne qui tangue, malmenée par l'impitoyable vent de Beauce. Ma petite maman. Je les aime, tu sais, tes poulets rôtis du dimanche. Je les aime, tes questions, 1000 fois posées, sans que tu ne te souviennes de mes réponses. Je les aime, tes sourires de pommes de reinette ridées, pommes d'api quand tu m'aperçois ouvrir le lourd portail des années. Je les aime, tes monologues avec ton chien, qui finira, je crois bien, par te parler. Je les aime, tes pommes de terre sautées qui ont noirci dans l'oubli, emportées par la conversation. Je les aime, tes souvenirs de pensionnat, Mais si tu vois bien de qui je parle, il habitait rue du Paradis. Il avait toujours un paletot bleu, confondant ta jeunesse et la mienne. Je les aime, tes indulgences, tes connivences, tes absences. Tant que tu es là, l'enfant que j'étais vit encore dans ce regard que tu poses sur moi. Et chaque fois, il m'est un peu plus difficile de te laisser seul dans ton île, peuplée des fantômes du passé. Ma petite poupée gigogne, si petite à côté de toutes celles que tu as été, promets-moi de ne pas sortir dans le froid, d'attendre que d'autres petits rires aux éclats viennent déranger le silencieux métronome qui décompte nos jours ici-bas. Appelle-moi encore, même si ce n'est pas la bonne heure pour me dire que tu as peur, que tu sais que je viens, mais tu ne sais plus l'heure, que les jours sont plus courts et pourtant si longs, qu'il fait bien froid pour la saison où que le monde ne tourne plus rond. Moi aussi j'ai peur, qu'un hiver, le vent m'envole le toit de ma maison. Magnifique. Et si ce n'était que cela, un bruissement de feuilles dans l'immobilité aveuglante d'un après-midi d'été, une course dans l'écume des rires cristallins des enfants de la plage, la tête inclinée d'un piaf sur le bord de la fenêtre ouverte sur les toits d'ardoise bleutée, une larme versée au compte de la beauté, une douce absence de douleur et le cheminement prévu des heures, le bruit du ricochet dans la gorge silencieuse, la fraîcheur d'un sous-bois et l'odeur suave d'humus, le claquement mat des ailes du grand-duc surpris, la tiédeur soyeuse du vieil édredon, le velours enrobant la langue d'une gorgée de Rivesalt, la complicité bienveillante avec le reflet du miroir, une tendresse pour tous ceux que nous sommes, un rayon oblique qui fend l'obscurité de paillettes d'or, le parfum des foins qui enivre les sens, et de tout cela comblé, des apparences se détacher. Il est des jours comme ça où on reste assise par terre, au bord, spectatrice d'un film dans lequel on joue pourtant le premier rôle. Il est des jours qui vous laissent figurante, fondue dans le décor. Il est des jours où la pellicule ne reçoit que des contours. Le temps s'arrête, pourtant tout s'accélère. Seulement mu par l'inexorable mouvement de la terre, vidé d'avoir trop voulu bien faire, le corps engourdi et le cri à l'intérieur, en attendant que l'attraction vous projette à nouveau dans le regard du spectateur. Il est des jours sans voix, sans odeur. En sommeil au bord de la terre, dans sa silencieuse demeure. Un dernier texte, intitulé The Sound of Love. C'est d'abord le pétillement d'une braise qui allume le regard. Puis, sans interface, sous la peau tendue, comme un tambour, celui d'un battement sourd. Comme un éclat de rire, il explose enfin, en plein jour. Accroché à un boomerang, le temps s'y enroule. Il éclabousse en cascade ceux qui croisent son parcours. À la vitesse de la lumière, il fait le tour de la Terre, réveillant des étoiles mortes depuis des millénaires. Mais dans le concert des jours que rien ne diffère, il se perd.
ou bien c'est celui des autres qui interfère. Parfois, dans un froissement d'ailes, encore il t'interpelle. Alors tu le poursuis, t'accroches à sa ritournelle. Même dans un silence, tu perçois ses ondes rebelles. Écoute, c'est le bruit de l'amour. C'est le bruit de l'amour, hein, et je vous en souhaite beaucoup. Et nous partageons donc sans doute toutes et tous aussi notre bel amour de la poésie. Alors passez une très très belle journée et à très bientôt. À vous retrouver.